siin olen jälle mina, Liisa, ja tagasi koos kaua kadunud külalisega oma parimast sõbranna Katsiga. Ja ma olen täna meid pannud üsna täbarast olukorda, sest et me hakkame tegema karaoke challenge'it. Aga kuna me kumbki põhimõtteliselt üldse laulda ei oska, sorry, mina igatahes ei oska oma madala mehise häälega, siis me teeme väikselt twistiga seda ja me teeme hoopis Helium karaoke challenge'it. Meil on siin laes praegu hunnik kõhuvalja, siis ma lasin heliumiga täita ja ma loodan, et me ei saa siit mingit jäädavat tervisekahjustust ja hakkame siis siin ka oma heliumi. See on mu esimene küsimus, et kas on ikka ohutu, aga okei. Ma ei tea, ma doktor Googlest ei vaadanud. Aga ühesõnaga, süsteem on siis selline, et me oleme mõlemad välja võtsinud 5 laulu ja üksteisele hakkame siis nüüd ütlema ja teine siis peab võtma siit väikse sõmu heliumit või suure ja siis laulma seda laulu ja et nii-öelda jää purustada, olla jää purustaja, siis ma lubasin Katsile, et ma võtan esimese laulu enda peale. Löögi enda peale. Nii et ma olen suht närvis. Esiteks sellepärast, et ma pean heilumit siis hingama täiega palju ja teiseks, sest et mul on suht kehv mälu, nagu niimoodi nullist laulusõnade peale. Aga mis see ikka? Esimene laul on Adele, Hello. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say that I'm supposed to heal ya, but ain't done much helium. Hüvi hästi. Peab ma mine, et sa pole liiga lihtsa laulu sulle. Me oleme nüüd nagu natuke tabarus olukorras, sest minu esimene lugu sulle oli samamoodi Adele, Hello. Nii et võtame siis järjekorras number 2 loo. Ja Kats on valmis laulma mulle Justin Bieber, Sorry. See just käis, et telekas laustaks. Nagu literali. 3 minutit tagasi mängis siin telekas. Ja ise ta võin selle peale. Ma olen valmis. Said I'm sorry. Oh my god. Ja juba ongi läinud. Juba ongi läinud. Ja see katse läks meil hästi pikki. See läks väga pikki. Okei, ütleme, et esimene läks aia laha. Ja ei, siit ma punkti ei saa. Britney Spears, Baby One More Time. Hit me baby one more time. Oh baby, baby. I couldn't resist. Da da. Na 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 na. Oh baby, baby. Nagu ma ei tea ühtegi sõna rohkem siit. Ütme nii, et see oligi selle loo sõnum, nii et... Jah. I did pretty good. Okei, nii ma loodan, et sul nüüd... Ice on preegitud. Ja ajastu on suht sama, mis minul praegu oli. Nii et... Mõtle roolikult ja sinu testiks on Spice Girls Wannabe. Eks see tegelikult kõige kuulsama laul? Kõige kuulsama laul. Think about it. Ja see ei ole otsi vahamana võli võli vahamassa. Jaana, avana, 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 võli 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 vahamassa käse. Veel. Wanna get with me, wanna make it fast. Okei, väga hea, siit oli küll punkt ära. Peas vaata laula jumal nagu õigesti ja siis hakkad laulma, siis ongi... Ja see on nagu praegu see Rihanna lugu on, vaata. Jaa. Mis on see shimmy shimmy? Oh god. Sa pead ikka hästi teadma, et sinu lugu on ära. Minu lugu number 3. Drink hotline. Oh my god, oh my god, oh my god. See on liiga raske või? Ei, ei, ma lihtsalt ei mäleta mitte ühtegi sõna sealt. Ah. Ah. You used to call me on my cell phone. Later when you need my love. Call me on my cell phone. Later when you need my love. Cause I know when you have my ring. That can only mean one thing. Liisa on lihtsalt killinud praegu.
I'm killing it. Või siis mina oskan lihtsalt väga hästi laulu valida. Ma siin kuus õhupalli täita heliumiga ja siis arvasin, et meil läheb mõlemal mingi üks õhupall, aga tundub, et need kõik kuus saavad või leiavad oma hinguse meie hinges. Katsi lugu number 3 on Beyonce Single Ladies. Millele neli sõna ainult või? Ei. Veel on midagi sõikest. Katsits, peal on üks lugu. Ma olen neli sõna. Panin sulle ühe raske. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Ma ei tea ühtegi sõna sealt rohkem. Kas seal on rohkem sõnu või? Tõsime, tõsime, rõpesime, nõtse. See on mingi korea keeles. Sinu neljas, nüüd tuleb Eesti 90. klassika. Okei, Eesti keeles peaks lihtne olema, on ju. Hästi lihtne. Ma ei tea. Tegemist on Lauri Liivi kunagise hitbändiga. Bändi nimi oli Black Velvet ja loo nimi oli 17. 17 toodator, su inges kaua leian. Sa võin nagu kaks loost kokku otsa. Ma mõtlen, kui see oli. Ma olen sinu koos. 17 toodator, su inges ei ole mõtted. Super. Super. See oli hea kokku võtta sellest suuremõnest loost. Kui ta näeb maailmas, ei ole mitte ühtegi laulu raamas. Ja ongi. Üritan mõelda. 7. 7. Nii, viimane lugu. I'm ready. Ja laulame. Ed Sheeran, Thinking Out Loud. Oh my god. Kas see on see tantsimisega video või? Jah. Nii kaaegi. When your legs don't work like they used to before. When you're... Täpselt. When you're... Baby, take me to your loving arms. See on ka sama lugu või? Või see on mingi muu lugu? Jaa. Aga ma ei tea rohkem sõnuselt. Ülja, lauljatel on väga raske lugu. See on väga raske ülesane. Ja Katsil on nüüd viimane lugu. Katsi viimane lugu on... Viib meid tagasi 2000 algusesse, kui muru oli rohelisem, tagasi oli kajas oli sinisem ja see lugu on Destiny's Child Survivor. Väga hea! I'm a survivor, I'm gonna give it. I'm a survivor, I'm gonna make it. I'm a survivor. I'm a survivor, I'm gonna make it. Väga hea, see tuli nagu see taun vaatasin. Survivor, I'm gonna make it. We made it! Oh my god, kui keeruline üles. We ate all the balloons! Kõik meie kuus õhupalli said otsa. Hing sai meil ka otsa. Nüüd mul on käed nagu süksid imelikult sellest heilimist. Ma arvan, et on nagu aeg lõpetada selle heilumisisse hingamine. Kuna seda karaoke challenge ei ole Eestis eriti veel tehtud, siis ma annaksin teatepulga edasi inimestele, kelle nimeks on Martti Hallik. Ja siis näiteks Maria Rannaväli. Te võite seda teha nii heliumiga kui heliumit, eks hinnake ise oma laulu võimekust. Ja vaadake, mis te teha tahate. Aga meie poolt siis tänaseks kõik. Loodan, et on see video meeldis. Like, subscribe ja näeme järgmine nädal uuesti.